الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вай, Дала шен дуьхьа дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша везар шен элча везар лойла вайна, صلى الله عليه وسلم. Вай мизан-терзангахьа гуттара деза хинна долуш долу Ӏибадаташ, цхьадолу Ӏибадаташ хьахош вахьа догӀуш дара. Уьш коьртанаш дара уьш. Уггар хьалха вай хьахийра хаза хинна долуш долу гӀиллакх. Иза терзан тӀехьа беза мохь хир бу цуьнан аьлла. И гӀиллакх Далла дукха дезаш хилар, хӀокху дино ша дерриге лоьхуш дерриг вайга иза гӀиллакх хилар. ХӀара дино хьо дӀаталла волавелча, ша дерриге гӀиллакх ду хӀара. Яхь, юьхь ю хӀара, гӀиллакх ду хӀара. Цундела и гӀиллакх АллахӀана дукха дезаш ду. ГӀиллакх долуш верг иза сийлахьчу АллахӀана дукха везаш ву. Кхана догӀучу къематдийнахьа и хаза, и гӀиллакхаш цуьнгахь хилла дела, АллахӀ Дала цуьнан дика а, вон а узучу хенахьа, и цуьнгара гӀиллакх агӀо базбина, тӀаккха цуьнан дика агӀо базбина, тӀаккха хьесапан кӀелхьарвоккхур волуш ву хаза гӀиллакх долуш верг. Цундела гӀиллакхаш хьаэца деза, хаза хинна долуш долу гӀиллакхаш хьаэца деза, гӀиллакх хьаоьцуш болу бух, иза вайн элча бу, صلى الله عليه, элчанегара хьаоьцуш ду хаза хинна долуш долу гӀиллакхаш, хӀунда аьлча вайн элча воцург, صلى الله عليه وسلم, хаза гӀиллакхаш ду хьоьх аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала хьастийна цхьа а вац цуьнан халкъах. Вайн элча воцург. Цундела Делан элчано хӀун дина, صلى الله عليه وسلم? Делан элча муха вара? Делан элчано иштта меттиг тӀеӀоттабелча хӀун алара? ХӀинца со дан гӀерташ хилла волуш хьуна Делан элчано хӀара-м тӀеӀоттаделча дийр дарий те? Уллехь со гуш хилча ас и дийр дарий те бохуша, даиманна а иштта дустуша, дӀавоьдахь иза дохковер вац иза дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематдийнахь а. ШолгӀаниг иза Дела хьехор дара. Дела хьехор иза чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. И лай уггар чӀогӀа жоьжахатен кӀелхьарвоккхуш дерриг вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, иза Дела хьехор ду аьлла. Эрна къамел ца деш, мелла а Дела хьехор сов даккха хьажа веза, хӀунда аьлча тахана барзах дахарехьа инзаре дукха синош ду, шаьш дахкийтича хӀокху дуьнен чу цкъа ла илаха иллаллах ала даьхкина а, хӀокху дуьнен чу богӀур болуш, тахана и баха йиш йолуш ву. Тахана дуьнен чохь ву а могуш ву, цундела эрна къамел дити, дуьненахь хьайна бала хин болу, эхартахь хьайна бала хир болу, цхьа а пайда хир боцуш долу, аллагӀа ву, эрна долуш долу къамел, иза Ӏаддитина шен Дела хьахор гӀоле ю цуьнан. ТӀаккха тӀаьххьара вай хьахош дара, Делан дуьхьа вакъфан юкъадиллинарг аьлла. Бусалба нахана хьо велча а, бусалба нахана и пайда дӀахедан боцуш долу хӀума, иза а хьахийра вай, иза цигахь элира вай, цуьнан доьзалхо хьахийра вай, цо дитина хила долуш долу Ӏилма хьахийра вай, цо нахана, тӀаккха Къуръан хьехар, иштта цуьнан доьзалхо, ийман чохь доьзалхо кхиор, иштта вахьа дуьйцуш, тӀаьххьара цхьа дийцар дуьйцур ду вай. Абу ТӀалхьа бохуш, Делан элчан цхьана сахьаби вара, Дела реза хуьлда цунна. Ансарашех вара иза, Мединатехь болчарах вара иза. Эцу Мединатехь болуш болу бахархошна юкъахь уггар дукха даьхни долу стаг хилла иза. Уггар дукха даьхни долуш стаг вара иза. Цуьнан дуккха а бошмаш яра, эцу замангахьа уггар дукхах болуш болу и бахам а иза тенза бустуш хилла хьуна аьлча, яккхий акха бошмаш, хурмий, акха зайтунаш, иштта эцу бошмаш, уггар дукха боккха болу бахам эцуьнгахь хуьлуш хилла церан. Цуьнан дуккха а хурманаш йолуша бешмаш яра, царах къаьсттина цхьа беш яра, Байрухьа олуш цӀе а йолуша, Мединат тӀехь болчу бахархоша массарна а йовза а йовзуш, Байрухьа аьлла, беша аьлла, иштта и беш йовзуш яра, йоккха сад яра иза. Йоккха беш яра иза дукха хурманаш йолуша. Цуьлла а йоккха беш цхьанний а яцара, иштта чӀогӀа шен чохь хурманаш кхуьуш, хаза дитташ долуш, дукха дитташ долуш цхьа а беш яцара хьуна. Маьждига хӀинца дош долу, вай Равдат маьждигана ниссина дуьхьала хилла иза эцу замангахьа. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана эцциге а воьдий, эцу ӀиндагӀехь а ши чохь дош долу шийла хи а молуш, цигара хурма а кхоллуш, даимана Делан элчана цхьа чӀогӀа дукха езаш йолуша, иштта беш хилла иза. Доьссира тӀаккха хӀара аят. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Шу Делан дикане кхочур дац шуна. Делан дикане аьлча, хӀокху лууш ерг уггаре хьалха ялсамане ю. и ялсамане лакхара даржанаш цу чохь долуш долу даккхий ниӀматашка шу кхочур дац шуна, тахана шаьш дуьнен чохь долчу хенахь, шайн даьхнех, шайна уггар дукха дезаш хила долуш долу даьхни ас сагӀина дӀадаллалц аьлла. И аят доьссира, АллахӀ Дала бусалба нах сутур бира шайн даьхнех, тӀаккха сагӀа даларца, эцу аятехь. ТӀаккха и аят ма доьссинехь, и аят шен ма хеззинехь, Абу ТӀалхьата элчанна тӀе вахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «ХӀай Делан элча, иштта сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара аят доссийна: „Лан таналул бирра хьатта тунфикъу мимма тухьиббун“, шу Делан дикане кхочур дац шуна, ас шайна дукха дезаш дерг шайн даьхнех сагӀина дӀадаллалц», аьлла. Бакъдолуш, хӀай Делан элча, элира цо, шен даьхни ма ду, бахам болуш а ма ву ша, ансарш юкъахь шелла а хьол долуш стаг ма вац хьуна, шен даьхнех шена уггар дукха дезаш хила долуш долу даьхни иза, хӀара шен Байрухьа, хӀара итт вай йийцина хила йолуш хӀара беш ма ю. Ша а Делан дуьхьа итт эцу аятана юкъавахархьама, и Делан дикане кхачархьама, эцу ялсамане кхачархьама а, Дела реза хилар лоьхуш ша, ша сагӀина охьайилли хьуна, Делан элча, юкъайилли ша иза. Хьайн луъучу кепара йоькъийлахь иза, хьайн луъург дойлахь цунах аьлла, гой шуна, шен даьхнех уггара чӀогӀа хила долуш долу даьхни, уггара мах болуш хила йолуш йолу, уггара шена дукха езаш хила йолуш йолу хӀума дӀаелира цо ялсамане яккхархьама. Ма къонахой бара и сахьабаш, Дела реза хуьлда царна. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай, вай, элира Делан элчано, ма яьккхи-кх ахьа, ма яьккхи-кх ахьа, аса безаш санна аьлла, элчано и элира хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай Абу ТӀалхьа, ахь олург шена хези, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь а, нахана юкъахь дӀасайоккхур яц цо иза, хьо Делан дикане кхача гӀерташ хьан нийят дина ву хьо, хӀинца хьайн гергарчарна юкъахь екъа и беш, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо аьлларг деш, оцу Абу ТӀалхьаца шен гергарчу нахана, шен девешин берашна юкъахь, иштта царна дакъош а деш, беш йийкъира боху, йоккха беш хилла иза. Иштта Ибн Ӏумарс боху, Ӏумарина и Хайбар гӀазотехь цхьа тӀехь дуккха бахам болуш, тӀехь массо а стом болуша, цхьа латта дакъа кхечира боху цунна и гӀазот дӀа чекхдаьллачу хенахь. ТӀаккха пайхамарна тӀевеара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагахь санна, ша хӀун дийна цо латтах, аьлла, элира цо: «Я РасулаллахӀ, Делан элча, цкъа шена карадеана доцуш хила долуш долу бахам карабеана-кх шена, цкъа карадеана доцуш долу, хӀара латта дакъа дина шена, тӀом дӀабаьлча хӀонс йоькъуш хилла, тӀаккха Ӏумарина дакъа дина, и латта кхаьчна цунна. Ша хӀун де те эцу латтах?» — элира элчанега. Элчано элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Ӏумар, — аьлла, — ша и латта цхьанне долу ца доккхуш, я дӀа а ца духкуш, бух Ӏад а битий, цу тӀера хьадаьлла хила болуш болу стом а, и нахана даимана сагӀа бехьа иза, сагӀа латта бехьа иза», — аьлла. ТӀаккха Делан элчан весет кхочуш деш Ӏумар вара хьуна, и латта латтош вара хьуна иза, цхьанне дӀа а ца луш, шен дола дойтуш вара иза, шен лууш верриг, и латта шен дола ца даьккхича хьуна, шен лууш верриг воьда а воьдий, цу чуьра шен ма-тов стом баа йиш йолуш, шен цӀахь жима кхаллал дӀабахьа йиш йолуш, иштта бусалбачу нахана и стом юкъабеллера хьуна Ӏумара. Дела реза хуьлда цунна. «وعلى العبد أن يحرص أن يثقل موازينه يوم القيامة». Цундела хӀара дакъа вай чекхдоккху, чекхдоккхуш вай тӀаьххьара хьабогӀу хӀора лайн декхар ду хьуна, цуьнан тӀаьхьа ду хьуна и сутур хила везаш боху бу хьуна, кхана догӀучу къематдийнахьа шен дикан агӀо терза базба тӀехь къахьега. Муха къахьега дезара цо аьлча, «بالإكثار من الحسنات», тӀаккха диканаш дара сов дагӀарций. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьуна: «الحسنة بعشر أمثالها», ахь цхьа дика дичи, и цхьа дика дина дуьтуш дац хьуна сийлахьволчу АллахӀ Дала ахь дина хила долуш долу дика, иза юха иттанга сов доккхуш ду хьуна цо. Юха цул тӀаьхьа «إلى سبعمائة ضعف», юха 700 кхин сов доккхуш ду хьуна цо аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай дина хила долуш долу диканаша, уьзуша кхана долчу къематдийнахьа вай мизан терзан тӀехь карор долуш ду, вайн мел кӀеззиг делахь, мел кӀеззиг хӀума и делахь, хаза дош бен и дацахь, эхартан эцу мизан терзан тӀе белла шена цхьа бохк кечбан беза вай хораммо а. Цул тӀаьхьа и дакъа дӀаделли, вай кхидӀа охьадогӀуша, ал-хьавд аьлла хила долуш долу татол цунах лаьцна дуьйцур ду вай. «المؤمنون بنبيهم صلى الله عليه وسلم عند الحوض». Кхана догӀучу къематдийнахьа, оцу махьшар майданехьа, бохбеллачу хенахь, и мах оццул тӀе а балийначу хенахь, нах хьагбеллачу хенахь, бӀаьрзбеллачу хенахьа, оцу хенахь уьш шайн пайхамаршка хӀораммо а арз доьхур ду шайна хьагделла шаьш аьлла, шайн пайхамарца дехар дийр ду цара, шаьш хьагделла хилар. Ткъа кхору а ийман диллина хила волуш волу, шайн пайхамарна тӀаьхьа беза хила болуш болу уьш хӀора шайн пайхамарца царна тӀегуллур бу уьш, шайн пайхамарна тӀе а гуллур бу уьш. فيسقيهم بيده الشريفة, иштта вайн элчанна тӀе а гуллур бу, вайн элчанна тӀаьхьа беза хила болуш болу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматехь берш. АллахӀ Дала царах дойла вай. Эццахь уьш бӀаьрзбеллачу хенахь Делан элчанна тӀегуллур ду цуьнан уммат. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен беркатечу куьйгаца хӀоранна а хи малор ду эцу денахь, эцу хьовд олуш хила долуш долу татол чуьра. Цунах лаьцна и хӀун татол ду, мичара хьадогӀуш ду, иза тӀехь дуьйцур ду вай. Оцу денахь, ويطرد أقوام من المنافقين والمرتدين عن حوض النبي فلا يشربون، صلى الله عليه وسلم. Оцу денахь цхьа нах а, оцу бусалба нах царна тӀебогӀучу хенахь, малайкаша юхалохкур бу уьш. ТӀебуьтур бац уьш, уьш муьлш хир бу хьуна аьлча, шаьш бусалба бу а бохуш, шайн дега чохь мунафикъалла хьулйина бусалба нах царна хиллаш а бу уьш. Мунафикъалли тӀехь бала а белла. Уьш тӀе бусалба динах букъ тоьхна, бусалба дин Ӏаддитинарш бу уьш. Уьш Делан элчанна царна тӀе а буьтур бац, эцу хьовд татолана тӀе а буьтур бац уьш. ХӀун ю те хьовд боху татол, мичахь ду те иза, тӀаккха цуьнан куц муха ду те, цунах лаьцна дуьйцу вай. إذا طال وقوف الناس يوم القيامة في أرض المحشر, вай элира махьшар майданехь, АллахӀ Дала дерриге халкъ дӀа а хӀоттийна латтор ду. Делан элчано шен хьадисехь билгал ма дара, и малх мел генахь бу и малх. И малх тахана долуш долу вай хьолаца дуьненан дахарехь и малх жимма тӀебалийча, адам хӀаллакьхир долуш, дохделла. Эцу малхо дагор долуш. И жимма дӀатеттича гӀорор долуш. АллахӀ Дала нисча метте дӀанисбина бу и малх дуьненан. ХӀокху юккъехь йолуш юкъаметтиг. Амма хӀун аьлла хетачунна кхана догӀучу къематдийнахь цхьа мийла тӀебалийча, мел уллехь хир бу аьлла хетачунна иза. Дуьнен чохь хьан деттина дӀадевр дара вай, амма къематдийнахь гӀиттинчул тӀаьхьа валар хир долуш дац. Цул тӀаьхьа лийр вац хьо. Цул тӀаьхьа лийр вац, цхьа а лийр волуш вац. Цундела цхьа мийла тӀебалор бу иза аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора бӀаьрзвелла хир ву эцу денахь, хӀора хьагвелла хир ву эцу денахь, хӀора хьацаршкахь хир ву эцу денахь. БӀаьрзбелла мел лаьттар бу уьш аьлла хетачунна эцу денахь, цхьана денахь, шина денахь, кхаа денахь, кӀирнахь, баттахь, 50 000 шарахь латтор болуш бу. Вай 50 000 шарахь эцу хьолехь латтор долуш ду-кх дара. ХӀун аьлла хета шуна? Даккхий чохь ду аьлла хета шуна вай хьал? Сакъоьру чохь ду аьлла хета шуна вай хьал? Къаркъанаш муьйлучохь, зинаш дечохь ду аьлла хета шуна вай хьал? ГӀийбаташ дечохь ду аьлла хета шуна вай хьал? Валлахи, дац-кх. Оцу денахь хьамма Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь цхьа лайш хир болуш бу. Цара хила хьовса деза-кх вай тахана. Мотт сацийна, бӀаьрг сацийна, лерг сацийна, дегӀан межен совцийна, АллахӀана муьтӀахь хила, АллахӀана сужуде а эгна. Я АллахӀ, кхана догӀучу къематехь хьан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь вехьа со боху. И деха дезар-кх вай. И багара даккха а ца дезар-кх вай. И гӀийбаташ, и айран долуш долу къамелаш, и политикаш Ӏаддаийтина. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вай. 50 000 шарахь латта дезаш ду-кх. КӀезиг ма дац иза. وازدحمت الأمم, оцу денахь Адам-пайхамар кхоьлличхьана дуьйна, саллаллаху алейхиссалату вассалам, Делан саламаш хуьлда цунна, массо а пайхамарна, и дуьнен чу ваьлчхьана цунна егге тӀаьхье, хӀора уммат, хӀора пайхамар шен гонахьа шен уммат, ша дерриге адам хьагулделла хир ду. Дукха адам хир ду оцу денахь. Уьш берриш хьагулбина хир бу хьуна, уьш тӀе малх тӀебалийна болуш, оццул хан яьлла, хьагбелла хир бу уьш. Кхерам тӀех боккха хир бу хьуна, кхин боккха кхерам хуьлийла доцуш. Массеран батош, хи мала бӀаьрзъелла хир ю хьуна, багара туйнаш дӀадевлла хир ду хьуна церан, дегӀано дагӀмаш хьацаршкахь хир ду хьуна церан, оццу хенахь АллахӀ Дала хӀора умматанна, хӀора умматана шен хи молу меттиг билгалйоккхур ю боху. Муьлш бу уьш? Шайн пайхамаршна тӀаьхьабаьзнарш бу-кх. Шайн пайхамаршна тӀаьхьабаьзнарш хӀоранна а, масала, Нухь-пайхамар ву, цунна тӀаьхьабаьзнарша, Нухь-пайхамарийн шен цхьа татол а дина, Нухь-пайхамар эцу татол бертехь а волуш цунна тӀе гулбийр бу. Ӏийса-пайхамар тӀаьхьабаьзнарш уьш шена меттиге хьагулбийр бу, боху Ӏийса-пайхамар а волуш, Ӏалайхиссалам. Муса-пайхамар тӀаьхьаваьзнарг, массо а пайхамарш, хӀора уммата шайн-шайна Дала татол билгалдоккхур ду эцу денахь. Цунах малийта. Амма хӀораммо мер дуй иза, ша верриге дуй те аьлча, хӀокхахь юха тӀаккха ма билгалдаккха дезарг хӀун ду, Дала шайга ваийтина хила волуш волу шайн элчанна тӀаьхьа баьзнаш бу уьш, тӀегулбен беш. Цундела боху: «فمن الناس من يشرب ومنهم من يطرد». Оцу дийнахь цхьаболчара мер ду хьуна и хи, шайн пайхамар улле дӀа а хӀиттина, цхьаболнаш оцу дийнахь этта тулах лохкур бу хьуна, юханехьа шайн метте дӀа а лохкур бу хьуна боху. Хьавд хӀун ю аьлча, ша хьавд бохург хӀун ду аьлча, шена чохь хи гуллуш йолу меттиг ю иза. ТӀаккха бассейн санна, шена чохь хи гуллуш йолу меттиг ю иза. Амма вайн элчан хьавд, вайн элчан татол, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза муха хир ду хьуна аьлча, цхьа чӀогӀа дика хи хир ду иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен чам табина хир ду иза. Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и массо а пайхамарший татолашалла а доккха хир ду вайн элчан делла хила долуш хьавд татолла. И чам уггар хаза болуш хир ду иза, вайн элчан лерам беш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀех цӀена хир ду иза, ша тӀех кӀай долуша, шура муха кӀай хуьлу. И цул а кӀай хир ду иза аьлла ду, хьадисанга хьадалийна, моз мел хаза чам болуш хуьлу. Оцу мозалла а мерза хир ду иза, «ريحه أطيب من المسك», хаза хьажа йогӀуш хила йолуш йолчу мискалла а хаза хьажа йогӀуш хир ду иза. «أباريقه», цуьнан гонахьа хи мала, шен чуьра хи хьаэца татол чуьра кхабанаш хир ю хьуна, и кружканаш хир ю хьуна, моццул дукха хир ю уьш аьлча, «كعدد نجوم السماء», хьо стигала хьалахьаьжчу хенахь, хьуна буьйсанна седарчий мел го? Оццул дукха кхабанаш хир ю цигахь охьаехкина, хӀоранна шен мала охьаехкина хир ю уьш. Иштта эццехь Делан элча оцу бухахь а волуша, Делан элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе а догӀур ду хьуна, тӀаккха цара и татол мер ду хьуна, иза хьавд татол чуьра меллачу хенахь, «لا يظمأ بعدها أبدا», иштта мер ду цара иза, ша итт чуьра меллачул тӀаьхьа цкъа а кхин цкъа а хьаггалур воцуш. Оццул чӀогӀа ду и татолла. «لكل نبي من الأنبياء يوم القيامة في المحشر حوض», цундела вай ма-аллара, хӀора пайхамаре оцу махьшар майданехь шен татол хир ду, шена тӀаьхьахӀиттина болчарна, оцу махьшар майданехь латтийна бохбелла хила болуш болу уьш оццул еха хен чохь, церан хьогалла дӀайоккхуш. «لكنه صلى الله عليه وسلم يرجو أن يكون حوضه أكثرهم واردا». Делахь Делан элчана дог догӀуш вара ша дуьнен чу волчу хенахь, шен умматехь беш, шена тӀаьхьа баьзнаш, и татолана тӀебаьхкинарш, кхечу умматехь болчарелла дукха хиларе сатесаш вара иза. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀаьхьа баьзнаш дукха хиларе дог догӀуш вара иза оцу денахь. Цо аьлла: «إن لكل نبي حوضا», хӀора пайхамар оцу денахь хьавд хир ду, шена тӀаьхьа баьзначарна хи мало хи хир ду. «وإنهم يتباهون أيهم أكثر واردة», оцу денахь шайн уммат доккха мел хуьлу баккхий буьйш хир бу пайхамарша. Баккхий буьйш хир бу уьш, ша сатесна а ма ву, ша дог ма до аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматехь беш, шена тӀаьхьа баьзнаш массарел дукха хиларе сатуьйсуш ма ву ша. АллахӀ Дала царах дойла вай. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, минбар, оцу хьавд татолангахьа, цигахьа, Делан элчан иштта лекхо меттиг хир ю, минбар олу цунах, жима лекхо меттиг хир ю, адам тӀех дукха долуша, и уммат дерриге тӀегулделла хир ду, и тӀегулделлачу хенахьа, дерриге адам Делан элча ган лаьаш хир ду оцу денахь, татолана тӀедеанчу хенахьа, тӀаккха и массарна гайтархьама, къаьсташ хилийтархьама, эццигахьа йоккха минбар хир ю вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀун минбар ю хьуна аьлча, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ровдат чохь хилла йолуш йолу цуьнан минбар АллахӀ Дала эциге дӀа а йигийтина, эццехь хир ю цуьнан, эца минбар тӀехь хир ву иза аьлла. АллахӀ Дала вайн элчан бинчу лерамаха, цуьнан акха лерамах цхьа лерам бу иза. Цхьа а шеко йоцуш, ва ма ву иза, дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Делан халкъах уггар везниг ма ву иза, церан тхьамда а ма ву иза. «ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة». Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара шен хӀусам, эца лууш ерг Ӏайшатти хӀусам ю, ша дӀавоьллина хила йолуш йолу хӀусам ю иза, кхечу риваятан, кхечу иза долу маьӀнангахь долу хьадисангахь, шен дӀавуллун волу шен каш аьлла деана дела. ТӀаккха и шен минбар, ша хьехам беш хьалаволуш хила йолуш йолу меттиг, эца юкъахь йолу меттиг лаьтта, ялсаманен чу латта ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела гӀерта вай хьаьжиза даханча эццехь ламаз дан. Ялсаманен чу латта ду боху иза. Хьаджарул Асвад, Ӏаьржа тӀулг ялсамани чу хьабеана муха бу, эцу кеппара АллахӀ Дала иштта ялсамани чу охьадаийтина латта ду иза. ومنبري على حوضي, иштта эццахь йолуш и шен минбар а, эцу минбар а иза кхана догӀучу къематдийнахь, эцу хьавдангахь, цигахь хир ю, эттехь хир ву ша, массарна а ша гойтуш а, эттехь хьалавоккхур ву ша аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусулба нах мел дукха хир бу уьш? Мел дукха хир бу уьш, массо а Делан элча ган лаьаш хир бу, и хи мала тӀебаьхкинчу хенахь, цундела АллахӀ Дала и цуьнан минбар а иштта эцу ялсамане, эцу меттиге дӀа а ийга, иштта лакха меттиге хьалавоккхур ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта эцу махьшар-майдане дерриге адам хьагулдинчу хенахь, церан кхерам тӀех совбаьллачу хенахь, иштта чӀогӀа хьагбеллачу хенахь, цара сатосур ду хьуна хи маларе, хи дезаш хир бу уьш. فهل يكون ورود المؤمنين ليشربوا من الحوض قبل عبورهم الصراط أم قبله؟ ТӀаккха и сурт тӀера дехьа бовлале хир ду те иза, Делан элчанна тӀе а баьхкина хьовд чуьра цара татол малар, я сурт тӀера дехьа бевллачул тӀаьхьа хир ду те иза аьлча, дукхах болуш болу Ӏеламнаха бух болуш дерриг а, тӀаккха чӀогӀаниг цигахь иза ду хьуна, и сурт тӀера дехьа бовлале цара и татол мерг хилар. Цул тӀаьхьа ду сурт тӀе. АллахӀ Дала дехьа догӀийла вай эцу сурт тӀех. وذلك أن المرتدين والكفار والمنافقين, эцу денахь муртаддин, бусулба динах букъ тоьхна, бусулба дин Ӏаддитинарш, мунафикъинаш, уьш бух тухур болуш бу, уьш бух тоьхначул тӀаьхьа уьш шайн хьогаллица буьсур болуш бу, тӀаккха бусулбачу наха шайн хьогал дӀа а яьккхина, уьш паргӀатбевр бу. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа уьш тӀай тӀе бевллачу хенахь эццехь мунафикъинаш чу эга безаш бу, цундела сурт тӀе дехьа довлале хьалха хир болуш бу иза, боху аьлла, Ӏеламнаха и дош толадина. Кавсар бохург хӀун ду, хьавд бохург хӀун ду, цаьршинна юкъахь хӀун башхалла ю аьлча, Кавсар татол олу, тӀаккха хьавд татол олу. Цигахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Кавсар иза ша шен маьӀна хӀун ду цуьнан аьлча, цхьа тӀех хьуна дуккха а боху маьӀнангахь, цхьа дуккха а боху, хӀума кӀезиг доцуш, шорта боху маьӀна ду цигахь. Иштта татол ду иза, шен хи ча а, цӀа а чекхдер доцуш, шен чохь дуккха а хи долуш долу татолах олу Кавсар, вай Ӏаьрбийн маттехь даьккхича. И Кавсар татоле цуьнан и муха ду дуьйцуш, хьадисаш даьхкина хьуна. Цундела, «إنا أعطيناك الكوثر», аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чу хьаха а дина хьуна, ша хьуна Кавсар татол делла аьлла. Цига лууш дерг, хӀокхахь лууш дерг, хӀокхахь бусулбачу нахана шен уммат тӀе а гулдина, царна татол, хьавд татол чуьра хи малор ду бохург ду. ТӀаккха и муха дӀанисдан деза хьуна аьлча, цига лууш дерг хӀун ду хьуна, Кавсар ша ялсаманен чуьра татол ду, хьавд иза цхьа озар тайпа, шен чохь хи сацаво, жима къог болуш йолу меттиг ю. Эцу Кавсар, эцу ялсаманен чу татол чуьра охьадогӀур ду, эцу хьовш чу и хи. Эцу ялсаманен татол ду, ша Кавсар ялсаманен татол ду, хьавд иза эцу меттигехь, вай йийцина меттигехь, бусулба нах тӀе а гулбелла хи мел долу меттиг ю. Эцу хьавд чохь долуш долу хи, эцу ялсаманен чуьра Кавсар татолах, эцу чуьра хи ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ала аьлла, эцу хьавд чу охьадогӀур ду, эцу ялсаманен чуьра, хӀинца вай кхеташ болу маттаца йоккха цхьа шиъ турбан чуьра, турба чуьра охьадогӀуш хила долуш хи. Муха догӀур дара цхьа йоккха шорта охьадогӀуш? Иштта эцу кеппара ялсаманен чуьра, эцу хьавд татол чу оьхур ду и хи аьлла. Иштта боху бу сийлахьчу АллахӀ Дала и хьавд татол мелчарах, и Кавсар мелчарах, эцу ялсаман оланах дойла-кх вай. ТӀаккха вайн билгал долу и хьавд шен хи доккха долуш хилар, цуьнан хи кӀай хилар, шура санна, моз санна мерза хилар, миск санна хаза хьажа йогӀуш хилар, цуьнан гонахьа дуккха а кхабанаш, кружканаш хир хилар, стигалахь долуш долу седарчий санна. И эцу хьавд чохь долуш долу татол, ялсаманен чуьра Кавсар олуш долу татол чуьра охьадогӀуш хилар билгал долу вайн. Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу нах, Делан Элчанна царна цига дӀагуллуш хилар билгал долу вайн. Эцу чуьра цкъа хи мелчул тӀаьхьа цкъа а юха хьагулб ца хилар, иза а билгал долу вайна. Мел йоккха хир ю те и хьавд татол, и озар эр ду-кх вай цунна, цхьа жима Ӏам эр ду-кх цунна, боккха Ӏам бу-кх иза. И мел боккха хир бу аьлча, хьадисаш, дуккха а даьхкина хьадисаш ду, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцина хила долуш хьадисаш, цигахь цо билгалъяьккхина хила йолуш йолу меттиг Джарба, АзрухӀ, тӀаккха Айлат, СанӀа бохуша, Айлат, Ӏадан, Ӏамман, Балкъа, КаӀбат, Макъдис, Айлат, Джухьфат бохуш, иштта пайхамарса ялх ворхӀ хьадисангахь. Иштта эцу шина шахьарш юкъахь ю бохуша, меттигаш йийцина, эцу замангахьа хилла йолуш йолу меттигаша. Цигахьа цхьаъ меттиг хьалаьцчи, Айлат олуш хилла йолуш йолу меттига, иза Иорданехь ю, таханлера ю Иордан ю, СанӀа, иза Йемен столица ю, эцашина юкъахь йолуш цхьа меттиг ю, элчано хьахийнарг. Эцу Айлат бохучу меттигана, СанӀа бохучу меттигана юкъахьа 2000 километр ю. 2000 километр ю цуьнан. ТӀаккха кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀора агӀо, йиъ агӀо болуш нисса квадратный хир ду и хьовд. ХӀора а важа угол тӀекхача а нисса цхьатерра меттиг хир ю цуьнан аьлла. ТӀаккха цуьнах вай хьакхетарг хӀун ду хьуна аьлчи, хӀо агӀор, эцу агӀор, эцу агӀор, эцу агӀор хьалаьцчи, 2000 километр. Оццула боккха хир болуш бу и хьамма. Муха аьлла хеташ шуна, мел йоккха меттиг ю иза? Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу денахь вайн элчан улле гулдойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу денахьа юхалохкур долчарах ма дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ вина чарах дойла-кх вай.